siin. Paar sõpra võtsid kasetohu, üks 20-30 aastased. Ja nad olid nagu nii vaimustuses, et vaata, siit pole. See oli niukene kõva keemia ja teadusmeelne poiss, kes on kaugustes dimensioonides igast ainetele heitsinud ja võibudest talle viitav. Täitsa vaimustus, et vaata, näe, kasetoht. Käisid sellega toas ringi ja tossutas. Ma proovasin selgitada, et kuidas see muidu siis, kuidas see siis muidu tuulid maal alla paned, kui aja tehti veel kord. Ega mõni mõtlebki võibolla, et ega see ajaleht ongi. Ega, mis tast ikka luhed? Säästame kasetohtu pigem. Aga jah. Ta arvas, et ma tast aru ei saa, et kui tõenäoliselt see on. See kasetoht. Eks ta muidugi, aga ei saa põleks näha teha asju üle. See peab väga kindel kapora tegelikult.